Listen and see, viewers khan, aji la first khobor hoishile, Mount Everest pra bi three times dangor ekta comet moikhan la Earth la side te enika space te pra ahi ase na koi ase. Etu comet tu hoishile Horn Comet koina mati ase. Juntu hoishile Mount Everest pra kumti hoile bi three times dangor ase enika scientist khan pra koi ase. Aru etu last 4 months te second time etu explode hoina etu Earth la direction te ahi ase na koi ase. Etu comet la naam tu hoishile 12P Pons Brooks koina koi ase. Juntu tu hoishile 18.6 miles or 30 kilometers diameter tai laga dangor tai la size tu ase na koi ase. Hoile bi etu bhoi nakhabole karne koi ase, kile hoishile scientist khan pra koa tu hoishile etu Earth laga osor puncha tu hoishile 2024 age te nohobo na koi ase. Aru osor puncha tene moikhan la naked eye pra bi dikhibo paribo na koi ase. Aru etu moikhan la solar system te moikhan la Earth par kuri jai jabo na koi ase. Etu piche etu aru next time dikhibo la tu hoishile 2095 te dikhibo enika koi ase. Australia te Wednesday la din te tahan Melbourne la Doreen koa jaga te manu khan pra ekta bishi mysterious loud sound hunise na koi ase. Etu tu hoishile ekta bishi dangor explosion la sound hunise na koi ase. Aru light bi dikhise na koi ase. Etu laga opor te bishi social media te video khan viral hoi ase. Juntu te light ekta bishi bright enika chamki na sound ekta bishi dangor phuta laga enika huni pai ase. Etu laga experiences khan alag alag manu khan pra alag alag pa laga tahan social media te share kura dikhise. Etu te kunba pra tu hoishile etu astronomical phenomenon bi hobo pare enika kuri koi ase. Hoile bi itya tak te etu ki thakise, ki phutise, ki light thakise, etu kun pra bi janibo para nai enika koi ase. WhatsApp use kura manu khan karne ekta bhal khobor ase. Etu tu hoishile itya apni khan WhatsApp la duita account cholabole karne duita phone dhuribole kam nai. Etu tu hoishile WhatsApp pra officially tahan la app la under te pra hi apni duita account cholabo para laga tahan itya etu feature khuli dise na koi ase. Etu tu apni khan kina pabo hoishile, etu settings te jaishile add account kurina apni dusra SIM, dusra number laga etu account bi apni add kuribo pare koi ase. To itya pra WhatsApp pra officially etu allow kurise koi ase ki tahan la app te hi apni duita accounts majo te switch kuribo paribole. Etu apni khan ke janai di ase. Superstition koa apni khan bishi manu jani thakibo. Simple language tu hoishile andha biswas koina kobo pare. Etu la chakkar te Gujarat la Jamnagar wala jaga te duita bhai bhoni pra tai duijon la chutu wala bhoni 15 years lage morai dise na koi ase. Tai duijon tu hoishile etu Navratri laga fasting jai thaka time te tahan la family te jodi etu bhoni tu mora nai hoishile kiba dangor mora dikhibo ena hoina ekta superstitious tahan la belief enika tahan lote paise koina koi ase. Etu te tai duijon pra mili na nijor la bhoni tu ke mari mari morai dise enika koi ase. Itya superstition koishile tu apni khan jani thakibo, pura dunia te alag alag manu khan pra alag alag way te mani thake. Kunba tu hoishile apni etu nakurise koile apni la family te etu problem nahibo, apni etu nakurise koile apni la family te kunba moribo, enika bishi way te chuli thake. Etu te apni khan ke etu te biswas nakurna, Isor tu hi apni khan biswas kurna, Isor te hi faith rakhina apni khan age jaile bhal hobo. Enika ulta pulta cheez te, enika superstitious belief te, enika belief kurna phasi thaka pra tu etu bi apni khan ke janai di ase. Jharkhand High Court pra ekta case huna time te, etu tu hoishile mota maiki la majo te case hola. Etu te koi ase ki mota tu hoishile no doubt maiki ke tai morally tai duty ase tai laga maiki la maintenance sabole karne. Hoile bi etu maintenance tu hoishile iman overburden nohobo lage ki mota tu hoishile etu tai shadi kura tu hoishile tai karne burden feel kuribo enika koi ase. Etu tu hoishile ekta case la pore ase, juntu tu hoishile mota maiki 2018 te shadi kura la piche te tai jun thakibo napara hoi jena alag hoi ja. Etu te maiki tu kam kuri ase koi ase. Hoile bi tahan laga etu kanun la hisab te yate maiki manu ke mota pra maintenance di thakibo lage. To etu tu hoishile 40,000 etu maiki ke di thakishe koi ase. Juntu te mota pra etu bishi hoishe, tai overburden hoi ase na court te case kura time te court pra tai la case tu huni na etu tai khan pra enika koishe koi ase. Etu te tai 40,000 per month di thaka tu hoishile etya 25,000 per month dibo na koi ase. Etu laga opor te court pra aru koi ase ki maiki manu kam kuri ase koina etu matlab nohoi ki tai ke etu maintenance na dibo. Maiki manu kam kuri thakishe koile bi tai jun la etu respect kuribole karne etu tahan juntu maintenance fee ase, etu tu hoishile maiki manu ke di thakibole karne koi ase. Moikhan maintenance fee koishile tu apni khan jani thakibo, flat te thaka manu khan pra maintenance fee di thake, alag alag maintenance fee khan moikhan thaki thake. Hoile bi yate tu hoishile mota maiki shadi hua piche laga maintenance fee laga khobor apni khan ke janai di ase. Bombay High Court te ekta case chola time te tahan la bench pra koi dishe koi ase ki Jesus Christ la photo kunba manu la ghor te thaki ase koina, etu matlab nohoi ki etu manu tu hoishile converted hoishe, tai tu Christianity te convert hoishe, enika nohoi koina koi ase. Etya etu hoishile ekta 17 years la maiki chukri tai laga room te enika Jesus Christ la photo hang kuri pa te tate tahan la association khan pra tai laga case tu hoishile invalid kurishe koi ase. Etu te etya court pra koishe ki etu maiki laga family tu hoishile Buddhism follow kure. To etu matlab nohoi ki tahan tu hoishile etu Christianity te pura convert hoishe enika koi ase. Israel Hamas war te khobor enika ase ki churches khan bi attack hoi ase na. Etu hoishele Jerusalem la Orthodox churches khan pra koi ase ki tahan churches khan kina target kura tu hoishele etu war crime ase koi ase. Aru etu hoishele manu khan pra ignore nakurila na koi ase. Etia Gaza te manu khan enika etu attack hua bishi dukh pa time te, especially bacha manu khan, maiki manu khan, innocent citizens khan, tahan church nishina enika institutions khan te jaina, churches khan te jaina, tate safe haven hobo naki na bhabina tahan refuge loi ase koi ase. Etu time te tahan kina sai thaka time te etu churches khan la opor te attack hua, etu hoishele war crime ase ena koi ase. Etu hoishele manu khan pra ignore nakuribo lage enika Orthodox churches khan pra koi ase. Etu te etia Israel aru Hamas war hua time te Gaza te manu khan tahan nijor enika bombardment pra bachibole karne enika jaga te jaina chupi thaka time te Israel laga air strike te enika hospitals khan, enika churches khan bi phuti ase koi ase. Etu te ekta church te hoishele etu tahan la missile gira te etu church la building bhanga te bishi manu phasi na ase aru manu khan tate etu khan ke bachabole pura koshish kuri ase enika bi koina koi ase. Latest update ahi thaka la hisab te Gaza te ekta church aru Saint Phosphorus koa te jakali rati attack hua te atjon manu murishe enika khobor pai ase. Ete etu church te kun kun manu khan shelter lui thaisile, Palestine manu khan, both Christian manu khan, Muslim manu khan bi thaishe koi ase. Kun khan tu hoishele etu war shuru hua piche te tate tu safe hobo naki koina tate buhi thaka la ase koi ase. Etu Hamas khan pra tu hoishele etu strike tu Israel pra kurishe koi ase, aru Israel pra tu hoishele koi ase ki tahan etu incident la opor te tahan etia sai ase koina. Etu laga opor te ekta video bi bishi viral hoi ase, juntu te church laga thik 100 meters la distance te enika Israel pra bombardment kura laga, enika phuta laga, aru manu khan tu hoishele etu te pra etu tahan la building te bi hit kurile nohobo enika polai thaka laga etia video bishi viral hoi ase. Etu hoishele Gaza te Israel khan pra attack kuri thaka enika la video ase koina koi ase. Khobor ena bi ahi ase, Ain al Asad koa jaga Iraq te, juntu hoishele US laga military facilities laga ekta ghor ase. Etu te last 24 hours te third attack hoi dikhi na. Etu te kinika attack hoishe koile drones khan, missile pra attack kurishe na koi ase. Tate etu bases khan la bitor te bishi explosion khan hua laga hunishe na koi ase. Etia Iraq la military pra etu pura area tu hoishele close kurishe koi ase. Aru tahan pra search operation shuru kurishe koi ase. Kintu kun khan pra etu attack tu hoishele kurishe. Etu kun khan pra etu drone aru missile tu hoishele US la military facility laga tate enika pathaishe. Tate enika explosion kurishe. Etu bisaribole koshish kuri ase na koi ase. Etu ketia khobor pai ase? Jetia US la military facilities la opor te alag alag jaga te enika target hoi dikhi ase. Syria, Iraq, Jordan borders khan te bi, tate bi enika attack hoi dikhi ase. Etu te bishi manu etia Iraq te etu Israel aru Hamas war hua pra khushi napai na ase koi ase. Etu te US pra kinika Israel ke support kuri ase, tahan support tu hoishele financially hobi, military basis te hobi, kinika bi hobi, tahan support kuri thaka etu pra khushi napai na ase koi ase. US pra Israel ke support nakurile karne, tahan pressure dibole karne enika kunba khushi napa manu khan pra US la opor enika target kura la nishina ase enika bi koi ase. Etia etu attack khan piche te US pra pura worldwide te tahan la citizens khan ke caution kurishe koi ase. Apni khan kuntu jaga te bi thakibi dunia te, apni jodi US laga America manu ase koile, apni khan hushiar kuri thakibi. Etia pura dunia te enika tension escalate hua time te, especially etu war shuru hua piche te, America manu khan la opor te kote pra bi target hobo pare. Etu pra kun kote thaki ase koile bi ekdam cautious hoi thakibi, hushiar kuri thakibi, aru stay alert thakibi enika koina koi ase. Especially tourist khan bi tahan berabole jai ase koile, kote jai ase koile bi ekdam hushiar kuri thakibole karne US pra pura worldwide caution tahan la citizens khan karne di dishe enika koi ase. US President Joe Biden pra jakali Israel la Prime Minister lo log pa time te tai pra ena koishe, dhamali kurina ki kun manu khan pra Gaza te hospital te strike kurishe, etu manu khan tu hoishele tahan kinika straight shoot kuribo etu shikibo lage enika kurina tai pra dhamali kuri koi dikhishe. Israel pra tu hoishele etu Islamic Jihad rocket pra misfire kurina etu hospital te strike kura la ase enika kurina koishe. Juntu te US pra etu claim tu support kurishe. Kinika koishele, tahan pra koishe ki tahan logot evidence bi ase ki etu hoishele Israel tu galti nohoi koina etu strike te. Khobor enika ahi ase, Israel Ukraine war te Israel tu hoishele etia ground assault kurile karne, etu hoishele Gaza te tahan ground pra ena attack kurile karne prepare kuri ase enika khobor pai ase. Etu kinika koishele, Israel la defense minister pra troops khan ke log pa time te koishe koi ase ki apni khan etia tak tu hoishele Gaza tu hoishele bishi dur pra bahar pra dikhishe, hoile bi prepared hoi jabi, bishi jaldi apni khan Gaza tu hoishele bhitor pra dikhibo enika kurina clear message dia la dikhi ase. Juntu pra manu khan koi ase ki ground invasion tu hoishele anytime bi hobo pare koina. Etia defense minister pra etu attack tu ketia kuribo etu koa nai, hoile bi tai la kotha pra etu buji ase ki etu tu hoishele bishi jaldi dikhibo nishina ase. Etu la pra etu bi koi dibo ki tahan pra etu ground attack kuribo koa tu hoishele, Gaza te tahan ghusi na attack kuribo koa tu hoishele, etu bishi dunia la countries khan pra etu nakuribi na koi ase. Kile koishele etu kora pra tension escalate hobo pare, war tu hoishele escalate hobo pare na koi ase. Tahan enia kurishile, terrorist organizations khan dunia te kiman ta ase, etu khan bi etu te ghushibole chance ase. Enia kurina countries aru countries khan ghushi jabo. Etu war tu hoishile, etu world war hobole chance ase. Etu pra etu nakuribole karne enia koi ase. Etu te Israel la side pra bi etu te etia olop time lua la dikhi ase. Puila tu hoile tahan ekbar te jabo la kotha kuri aise. Hoile bi etia tu hoishile, etu enika kuribo laga opor te tahan kotha tu kuri ase, hoile bi etia action tu naloi na dikhi ase. Hope kuri ase, pray kuri ase, ki etu tu hoile hosa la bi nohobole karne. Nohoishe koile etu dunia tu hoile bishi ekta bia time pra jabo nishina dikhi ase. UK la Prime Minister Rishi Sunak pra tu hoishile jakhali Israel punchi na koi ase ki tahan Israel Hamas war te tahan Israel tu hoishile etu war jitu tu mon jai koina. Tahan pra koi ase tahan la country tu hoishile Israel ke support kuri ase koina. Etu tu hoishile Israel tu tahan laga territory, tahan laga manu khan ke defend kuribole pura right ase ena koi ase. Aru Hamas khan laga piche te tahan jabo lage ena koi ase. Tai pra tu hoishile koi ase at the same time ki tahan Palestine manu khan bi etu Hamas khan la victim ase enika koi ase. Khobor enia bi ahi ase, Israel pra ekta senior Hamas leader ke morai dishe na. Etu tu hoishile, etu senior leader la naam tu Hussein koina koi ase. Kun manu tu hoishile, tai la ghor te, tai la family lote thakishe. Etu time te Israel pra bomb gira de, tai la ghor laga opor te, tai la pura family lote tai bi mori jaise enika koi ase. Etu khobor tu hoishile, bishi manu karne insight bi ase. Ki judi apni khan lote bi enia hoishile, apni khan kinika etu situation tu face kuribo lage. Yate, etia, ketia terrorist khan pra Israel te manu la ghor ghor jaina enia attack kuri thakishe. Etu time te ekta Israeli maiki, 65 years la ase koi ase. Tai tu hoishile bishi hushiar olaishe na koi ase. Tai tu hoishile etu manu khan tai la ghor te ghushi na, tai ke 20 hours enika hostage banai rakha time te, tai pra etu manu khan ke jhagara kuribole nohoina, bhoi khabole nohoina, coffee khan banai na, biscuit khan khilaishe koi ase. Ki ki khabo, kina kurina apni khan ke moi sai dibo, enika koina koi thakishe koi ase. Etu te etu terrorist khan tu hoishile tai ke morai dibole nohoina, tai laga etu hospitality tu hoishile tahan bhal para receive kuri thakishe koi ase. Etu time te, etu tate Israel laga military khan tu hoishile, tahan la fauji khan tu hoishile, etu jaga te punchi na, etu terrorist khan tu hoishile, banduk para mari girai dishe koi ase. Ena kurina etu maiki tu bachai loishe na koi ase. Etia etu maiki tu hoishile, US President etia Israel visit kura time te, tai ke log kuribole chance dishe na koi ase. Etu te Joe Biden para koishe koi ase ki apni para etu country tu, matlab Israel tu hoishile defend kura karne bishi khushi ase, khushi janai di ase enika koishe koi ase. Prime Minister Narendra Modi para Israel la Prime Minister ke kotha kura piche te Palestine la President Mohammad Abbas lote bi kotha kurishe koi ase. Aru tai para Gaza te kiman jon manu murishe, especially etu hospital te attack hoina manu murishe, etu te tai para mon dukh jataishe na koi ase. Etu la opor te Palestine la manu khan ke kiman modot lage, etu tai para di thakibo, moikhan India tu hoishile support kuri thakibo enika koishe koi ase. India tu hoishile ekta cheez te khara kure, etu tu hoishile etu war tu aro dangor nohobo lage, etu war tu hoishile kotha para khotom kuribo lage enika koishe koina koi ase. Indian government para tu hoishile koi ase ki etia Israel Hamas war chuli thaka time te Gaza te India manu khan kiman phasi na ase, tahan tu hoishile etia evacuate kuribole diktar ase na koi ase. Tahan para koi ase ki tahan chance pa time te etu manu khan bi evacuate kuri lobo. Hoile bi etia karne exactly koishe koile Gaza te charta India manu phasi na ase na koi ase. Khobor atak te etu manu khan tu hoishile eku mora jokhom hua enika tu hoile log pa nai enika koi ase. Russia la President Vladimir Putin tu hoishile etia China te tai ekta summit te guest of honor thakishe. Etu te tai ketia stage te uthina tai kotha kuribole thakishe. Etu te European delegates kiman ta thakishe, tahan tu hoishile sob tai la speech shuru hua logo lote etu hall te para tahan bahar ula shuru hoi thakishe enika koi ase. Tripura High Court para Chakma Buddhist khan para Christian converts khan ke boycott kuribo koa etu laga opor te etu slam kuri ase. Koi ase ki India tu hoishile ekta secular country ase. Etu te kun manu bi nijor la religion choose kuribole pura right ase. Nijor laga ki tahan preach kuribo mon jai, nijor ki profess kuribo mon jai, ki religion tahan choose kuribo mon jai, etu tahan freedom ase na koi ase. Etu te etu Chakma communities khan para tahan ke social boycott kuribo koa ekta Chakma manu aru tai laga family kun manu khan tu hoishile Christianity te convert kurishe, etu tu hoishile hobo nadibo na koi ase. India tu hoishile ekta secular country ase aru manu khan tu yat thakibo lage ki etu te sob manu tu hoishile nijor la religion practice kuribole tahan pura right ase. Etu te Tripura High Court para tahan la state authorities ke bi koishe koi ase ki etu Chakma manu aru etu tahan la family khan ke kun khan para tahan ke religious prosecution kuribole koshish kuri ase, tahan ke boycott kuribole koshish kuri ase, etu la opor te appropriate measures lobole karne aru kun manu khan etu involved ase tahan ke arrest kuribole hesitate nakuribi ena koi ase, jodi tahan para Indian Constitution violate kurishe koile. Manipur Chief Minister N Biren Singh para koi ase ki Manipur te 90% peace restore hoi jaise na, aru bishi joldi normalcy dikhibo ena koi ase. Tai para etu kotha tu hoishile ja kali October 19 la din te koi dikhishe. Tai para etu bi koishe ki 90% tu hoishile etia peace restore hoise. Hoile bi kunba manu khan etu discourage kuri ase koi ase. Etu peace ahibo nadibo la koshish kuri ase. Still then, tai para koi ase ki etu total normalcy tu hoishile state te bishi joldi restore hobo na. Duita hospital la authorities khan pra, duita hospital koishe Doctor Imkongliba Memorial District Hospital Mokokchung, Chest Disease and TB Hospital Mokokchung, tahan pra ekdam khushi napa janai dise. Ki la opor te koishe Wednesday la evening te hospital la property juntu mob khan pra damage kurishe, etu laga opor te tahan pra joint statement etu incident la opor te dia te koishe, kinika such act of violence or vandalism tu hoishile, etu tu khali tate patients khan la life ekla threat nakore, but staff khan la bi eneka ase. Etu te enika such healthcare facility khan juntu tu hoishile manu laga well-being karne ase, manu dukh pa tine sabole karne ase. Enika te enika attack kurna, enika hospital properties khan damage kuri dia juntu tu hoishile ekta public property ase, etu thik nai na koi ase. Manu khan tu hoishile enika behavior na dikhabo lage na koi ase. Enika jhagara kuribole nohoi na, enika jaga te tu, juntu jaga te manu khan ke sai thake, enika jaga te tu at least empathy dikhabo lage, respect dikhabo lage na koi ase. Etu te tahan pra hope kuri ase koi ase ki individuals, organizations khan pra enika such act tu hoishile condemn kuribo, aru public property hoishile tahan nijor la ase enika treat kuribo, so that enika incident tu future te hoi na dikhibole karne. Nagaland University Kohima campus te itya sob operations khan resume hoishe na koi ase. Tate juntu ekta protest chuli ase, juntu te students, research scholars, teaching, non-teaching staff NU la tahan pra protest kurishile, ki tahan itya pra etu pura campus te operations khan bon kuribo na. Etu te tahan majuli jagali meeting hua time te district administration, university authority la side pra positive steps lua dikhi na tahan pra etu juntu protest ase, itya karne suspend kurishe na koi ase. Hoilebi tahan pra etu warn kurishe ki judi tahan laga etu address kora nai koishile problem tu, tahan protest tu aru bi resume kuribo pare anytime eneka koi dikhishe. Saturday din tu ekta holiday declare kuri dia, etu pra school activities te bishi disturb kuri ase eneka ANAPSA khan pra koi ase, All Nagaland Private Schools Association khan pra. Tahan pra koi ase ki itya eneka school education department la side pra Saturday din tu sob bon rakhibo koa, etu pra teaching aru learning la rhythm te bishi disturb kuribo na koi ase. Private schools khan alag alag activities khan thake, etu te hodai Saturday bon thakibo koa, etu te tahan khushi nai na koi ase. Tahan pra indicate kura tu hoishile, etu juntu itya education department pra pura Saturday bon kuri thakishe, etu te private schools khan tu hoishile etu sob pra tu khushi napai na ase eneka koi ase. Khobor khotom kura agete aji la question tu hoishile, mohan Bible te sobse shortest verse tu hoishile ki te dikhe, apni janai ase comment section likhi janai dibo pare. Aji la last te jaga la question ki mohan India te ki state la bi chief minister hobo koishile minimum age kiman hobo lage koa, etu la right answer tu hoishile 25 years ase. Etu apni khan ke janai di ase. Etu mohan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Mohan next khobor te notun update loi aro log kuribo.